Jichhüru lunes urutawa vacaciones invernales samparawinakaxa qallantawayi yatiqañ utanakana akaxa Bolivia markasana. Ukhamasti, wali thayäxarakchixay yupipachanxa, ukatjamawa samarapxani waynanakasa, tawaqunakasa, jisk'alanakasa. Jichhürutwa qallantawixaraki vacaciones invernales samarawinakaxa taqi yatiqaña utanakana. Juyphipachanakatjamawa jani kuna chhuju usunaka katurañataki, ch'uxu usunaka jan ukax rumarisu usunakasa. Ukampirusa Servicio Departamental de Educación tuqitxa kamachinakarjamawa phuqt'asiwayaraki. Jichhax kunsa jumaxa lurt'arakisma jani katuñataki chhuju usunakxa, wawanakaruxa sumpini isthapt'ayañäni, ukhamarusa jiwas pachpasa uka kikipa. Ukatxa ch'uxsusaxa laka llupt'asipiniñäni, amthapt'añäni, nayra yatiyäwinakarjamasti ch'uxña quranakampiwa tuwaqt'asiña yatipxarakirïtayna achachil awichanakaxa. Jay ukatawa akhama yuqt'äwinakasa utjaraki. Ch'uxutakisti wira wira azúcar nakt'atampi wallaqt'ayasaxa umantarakiñäni. Jan ukaxa eucaliptus. Jay ukatsti miel musq'a manq'ant'arakiñäni. Muxsa achunakasa janiw faltañapäkiti utanxa, sañäni cítricos, naranjas, mandarinas, lima, toronja, piña y juk'ampinakampixa, yamakisa, wallpa caldonaksa juchhantapinirakiñäni. Ukanakawa tuwaqt'istani chhuju usunakatxa, jan ukasti, kunjamatix jumanakax wakt'ayañ yatipktaxa, ukanakx lurt'apxasmawa, ukhamata aka thaya phaxsinakanxa chhuju usunakata tuwaqt'asiñatakixa.